Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! Jo, do wiere mer eng Kéier. Ech begréissen iech zréck. Mir hunn haut effektiv emol erëm eng Kéier een Crown Zenith Opening. Eppes méi Spezielles, wat et just erëm an Amerika gouf. Mir an Europa, mir hunn einfach keng Chance. Si kréien ëmmer déi special Saachen. Ech wëll kucken, passt dat iwwerhaapt hei drop? Et passt sou just drop. Hei ass se, d'Sea and Sky Premium Collection, déi mer zesummen opmaachen. Dat ass eng Box, déi gouf et just am Sam's Club Shop, iech si an Amerika. Hunn se elo importéiere gelooss am Wäert vun 200 Euro. Hunn ech déi heite Këscht mer gënne gelooss. Wat ass hei dran? Mir hunn eng kleng Promo Oversize Kaart, mir hunn e 4 där heite Promo Kaart, woubäi ech muss éierlech sinn, et si mol keng Promo Kaarten, et sinn einfach just Remakes aus dem Set deelweis, déi mer och schonn oft genuch gesinn hunn. An dann hu mer insgesamt, dat ass eben dat Schéinste dorunner, 14 Boosteren. déi mer hei dran hunn. Also et muss ee wierklech soen, en Import, deen 200 Euro plus minus wäert ass. Mir kucken eng Kéier hei hannendrun. Ähm, Sea and Sky. Mee ech sinn awer éierlech mat iech, ech muss wierklech eng Kéier soen, fir mech hätt esou eng Box mat engem Groudon hei nach dobäi gepasst bei deem Trio. The Heavy Hitters of Hoenn return, two legends of the Hoenn region team up with plenty of all-stars from Galar Hisui beyond. Channel the power of the sea and sky and expand your Pokémon TCG collection with dozens and dozens of cards. Jo, mat 14 Päck, dann hu mer scho bal 140 Kaarten do erëm am Dréi, do hues de Recht. Ready to play foil cards featuring Rayquaza V, V, Kyogre V, Rayquaza and Kyogre, déi hu mer jo och scho gesi gehat. Oversize foil, 14 Boosteren, Crown Zenith, plenty of options, creating your next awesome deck. Mir hunn déi nach eng Kéier opgelëscht gehat. Also, ass wierklech eng Box, muss scho soen, vum Timing hier e bëssen iwwerraschend an ech sinn net och gefrot gi vun iech, ech kann do eng Kéier elo presentéieren, wisou mësst dann iwwerhaapt nach Crown Zenith op? Et feele mer nach zwou Kaarten, déi ech eng Kéier an engem flotte Bein eng Kéier séier ka presentéieren. Wou ech just eng Kéier séier doduerch komm ass. Et mierkt, ech hu keng Problemer an mengem Liewen. Ups, wou si mer drun? Mir gesinn hei, voilà, hei uewe geet lass an dann, et gesäit gutt aus aktuell. Mir hunn dat do virun, am Joer 2023 ugefaang an et feele mer just nach zwou Galar Galleries Kaarten. Hei missten den Glaziola V oder Vista esouguer sinn an dann ass nach eng Goldkaart. Jo, ech hu keng Goldkaart gezunn, hei gesitt der, also do ass déi lescht Kaart, déi mer feelt. Zéie mer se haut, zéie mer se net haut, ech sinn éierlech mat iech. Ech ginn net dovunner aus, ech wëll einfach de Produkt mat iech zesummen opmaachen, wëll mer dee Produkt einfach nach gefeelt huet. Ech hat deemools 2023 de ganze Projet mat iech zesummen opgemaach an ech sinn der Meenung, déi heite schéi Box, déi kënne mer dann awer eng Kéier zesumme genéissen an kucken. 200 Euro, méi speziellen Opening elo am Laf vun der Summervakanz. Ech ginn einfach esou en Spaass hei op. Probéiere elo natierlech, datt der dat och gesitt. Natierlech, hei gesäit et och esou en Import huet bësse seng. Seng Macken hannerlooss, mee ech si ganz éierlech mat iech, ech maan et op. Maan et fatal op. Also mäin Zil ass et nach dëst Joer definitiv, ech huelen d'Këscht eng Kéier ewech, wëll ech net opkréien aneschters, vläit déi Crown Zenith Gala Gallery emol fäerdeg ze kréien. Dann huet een awer schonn eng eng flott Sammlung zesumme gebastelt. Dir gesitt och elo hei an der Këscht eng Kéier, wann ech elo hei esou opmaachen, iech eng Kéier presentéieren, dass banne keen Artwork näischt ass, einfach just Karton, deen dann liquidéiert gëtt. Esou, mir hunn da elo mol hei de Plastik. Also do ass och erëm esou Plastik. Ech sinn éierlech mat iech, boing, dat warscheinlech héieren, mir esou Plastik gefält mer éierlech gesot och net. Wär schonn hei bal wieder d'Kamera komm. Also dat ass big, big cool. Dann kucke mol einfach de Plastik och lass ze ginn, fir dat mer einfach zesummen awer dat do iergendwéis kënnen zesummen opmaachen. Sou. Ech kucken nach déi hei sënnvoll erauszekréien. Dat ass och ëmmer esou eng interessant Geschicht. Also esou Këschten hu seng Vir an Nodeeler. Esou eng Brotkaart, déi kritt der och natierlech gläich. Esou ech kucken eng Kéier dat dote erëm hinzekréien. Huet natierlech net geklappt. Ass ëmmer eng Kaart déi do dann lost geet. An dann kucke mer einfach de Spaass eis elo hei u, géif ech soen, am TL Youtube Channel am Summer hei. Ech muss schon soen, also, et ass schon heavy déi Kaart opzemaachen, esou. Voilà. Hei ass och nach Plastik, Plastik iwwer Plastik. Mir fänken awer mol als éischt hei un mat enger Rayquaza V Oversize Kaart. Also ass och lo näischt Spezielles, dat ass einfach, dir gesitt och hei keng richteg Promokaart, ass just Oversize gemaach. An ech géif och einfach soen, mir leeën déi mol hei hannendrun och hinner, dat mer se weider gesinn. Dann, fir déi Leit, déi et interesséiert, d'Codekaart. Déi kucken ech och vläit hei esou drop ze leeën, dat mer do e gewëssene Stapel hunn. Dann hu mer hei eng Kéier den Rayquaza V. Dat ass awer eng Promokaart, gesinn ech. Déi kann een och direkt asleeve, géif ech mol behaapten, wann een d'Sleeves och prett huet. Ech hu souguer esou vill nach, Dir wësst jo, de Projet huet ugefaangen mat 10 ETBs. Ech hunn einfach nach esou vill Sleeves iwwreg vu Crown Zenith an fir den hei Projet Géif ech einfach soen, mir maachen dat nach zesummen op. Dat géif ech kéint der puer méi raushuelen, awer mir sinn optimistesche Mënscher. Dann hu mer hei nach eng Kyogre-Kaart, déi awer och scho rëm méi Promo ass. Wéi der hei gesitt, dat ass einfach just, misst Crown Zenith dat do och sinn. Vläicht zéie mer se nach en plus haut eng Kéier. Och keen extra Foil, wéi mer se bei der Generatioun 9 mëttlerweil erlieft hunn. Mee mir maachen awer mol alles dran. Den Duo hei, deen ech am léifsten Trio gesinn hätt, sinn ech éierlech, wéi ech mat iech do sinn, ass e bësse bedauerlech. An hei ass dann d'Mini-Format vun der Rayquaza V-Kaart. Wéi gesot, keng speziell Kaart, einfach just eng eng e garantéierten Hit, géif ech emol behaapten. A mir hunn dann nach hei e Kyogre V och nach eng Kéier dobäi. Den Trio ass komplett. Esou, ech géif dann elo mol nach bei behaapten, eng Kéier kuerz drop ze leeën, dat mer zielen, eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen op der enger Säit an da misst jo normalerweis och siwen op der anerer Säit. Yes, dat geet op. Huele mer déi séier eraus. Da géif ech soen, starte mer. A fir mech perséinlech déi lescht Kéier en Opening vun. Kaum Zenit hei um TL Youtube Channel, wann et nach eng Kéier komplett random ee Produkt erauskënnt. Esou, mir hunn 14 Päck, eng Kéier d'Chance 14 mol eppes vläit ze hitten, et weess et net, muss bësse mech just hei vläit organiséieren. Déi leeë mer einfach schéi beineen an dann Voilà, geet de Spaass hei lass. Mir fänke lénks un. When nothing goes right, goes left. A mir kucken einfach den éischte Pak zesummen hei opzemaachen. Wéi gesot, mat der Këscht, et ass flott, wann dat erauskënnt, mee et ass erëm oncool, dat mir als Europäer dat d'office missen importéiere loossen an esou einfach moneyméisseg dann direkt mussen dran knätschen. Esou. Ech weess net, war, war et just eng Kaart? Ech probéiere mol einfach op, nee, ech mengen, et waren der esouguer 3. Ech si mer net méi sécher, et ass scho laang hier, wou ech et opgemaach hunn. Pokémon Catcher, Starly, Cypher, Emolga, also wierklech op Kaarten, dir mierkt et, F gëtt schonn net méi, F ass net méi spillbar, Cherubi, Galarian Mister Mime, Tauros, eng Energy, Bishop, Graveler, dat war et scho. Wat war elo scho méi den Hit? Also ech mengen et sinn 3 Kaarte gewiescht. Ech mengen den, voilà, den Tauros war den Hit. Muss emol erëm erakommen, ech sinn éierlech mat iech, hunn dat hei elo spontan sporadesch opgeholl, well ech awer der Meenung sinn, et muss een och heiansdo esou Openings da maachen. Mir maachen einfach de lénkse Pak als éischt op a kucken mol, wat nach en Hit hei zéien aus dem ganze Spaass. Ech probéieren elo einfach mol 3 Kaarten no vir ze maachen. War et sou oder waren et der 4? 3 no vir, kucke mer wat et ass. Krokorok, Ultra Ball, och nach e coolen Artwork vun deemols, Friends in Hisui, Pawniard, Seal, Rockruff, Aron, Riolu, Luxio am Reverse an en Volcarona. Et si souguer 4 Kaarte gewiescht. Do mierkt der dann, Auge maachen, huet deen da seng Videoen net am Grëff. Dach en huet se am Grëff, mee mëttlerweil maan ech sou verschidden Openings och mat de Retro Pack an alles op. Et ass wierklech heavy. Sou is dat Liewen wann dat ufänkt mam Openings maachen. Also ech erwaarde mer näischt och vun hei Opening, et ass einfach mir maachen d'Këscht zesummen op, fir dat mer dann sou elo mat Kaarten eraus alleguerte sinn d'Rei Dinge sinn d'Rei sou sou schéin. Eng Pflanzenenergie, Solrock, Trekking Shoes, also wierklech déi Kaart e bëssen nostalgesch, da steet elo all eng Kéier Liewe Metang, Purrloin, Grubbin, Squelp, hei gouf et och iwwregens en Drop Pack, mee mir hunn den wéi ëmmer net gezunn, Helioptile, Wooloo, schéinen Artwork vum Wooloo, Grubbin am Reverse an eng Kéier hei e Pull mat engem Charizard V mol nach eng Kéier gezunn, och leider net méi spillbar, mee bon, Glurak ass e Glurak. Passt e bëssen dobäi, datt mer sou Groudon-Vibes e bëssen hei dran hunn. Éischten Hit no 3 Päck, do mierkt der e bëssen, wéi mer aktuell verwinnt sinn. Deen aner Set, well een ëmmer dofir seng Holo-Kaart huet, hei hu mer et jo och elo gesinn, déi Zäite gouf et nach guer keng Holo-Garantien. Ja, dat ass schonn zwee Joer bal hier. Op een Kampf. Great Ball. Tracking Shoes erëm. Luxio. Kricketot. Chinks. Gala Mister Mime. Sunkern. Koffing. Pokémon Catcher Miiverse. A mir hunn eng Kéier Rotom V agezunn. Och en Rotom V, deen och aus der Rotation erausgeflunn ass. Dat ass jo schonn hier éiweg. Ech mengen, ech hat den Heeman oder den Jason deemools eng Kéier gi gehat an Dir wësst wéi déi Geschicht ausgaangen ass. Déi sinn net méi dobäi. An de Rotom V ass da souzesoe back in the house, kéint ee bal behaapten. Dann hu mer déi Kaart erëm zréck an der Collection, déi awer leider Gottes net méi am Kompetitive brauchbar ass, mee fir d'Collection, fir d'Sammlung kann een nach maachen, géif ech mol behaapten. Nächste Pak, nächst Chance. Also dir mierkt, Hits sinn e bësse garantéiert, mee net méi all ze krass. Mee mir hu wéi gesot just nach zwou Saachen, déi eis feelen. An et wär schonn hefteg, wann ech iwwerhaapt eng do géif erauszéien. Mee ech sinn éierlech mat iech, ech hunn de ganze Projet mat iech op Youtube gemeet. Ech hunn net eng Goldkaart gezunn. Vun dohier, mir maachen d'Pelt fir d'Kompletéierung vum Projet. Dir kennt mech an deene Saachen, maache mer d'Saachen op. Snowant, jo, dat, dat, dat gesitt mäi Projet grad, wéi dee leeft. An dann, uiuiui, dat hat jo hei bal gefaart, e Séischen V-Star nach eng Kéier gezunn. Och Séischen, déi do Kaart och net méi spillbar, mee de Séischen huet erëm eescht säi Comeback gemaach mat Journey Together, misst den Set geheeschen. Hei ass e Holo dran, da mierke mer einfach fir e puer Joer, si recyclen einfach d'Kaarte mat eis an wéi der mierkt, mat mir Hennes klappt et dat souguer nach am Nachhinein déi Saachen opmaachen. Also Sensation ass och ëmmer esou en Deck, am Fong hätt ech Bock mer en Deck ze bauen, mee da dann denken ech erëm un d'Glurak an alleguerten d'Kollegen an soen ech nee ech wëll net verbrannt ginn, nee heute nicht, haut net. Sou, gëtt et elektresch hei? Girafarik, Energy Switch, Krokorok, dat ass ëmmer dem Nick dem Kakku säin Favorite, Koffing, Salandit, Purrloin, Robin, Squelp, Vulcanion, deen hate mer zu Paräis, den Erik an ech hat mer dee schéi gefong. An eng Kéier en décke Wailord mat, dat ass einfach esou krass, de brauchs 5 Energy fir 180 Damage ze man. Einfach competitive méisseg net not worth it, géif ech soen. Mee bon, einfach déi Schnëss och vum Wailord. Sou, waart ech man eng Kéier mat der Kamera, I'm gonna eat you today. Ja, ja, déi war, also Wailord ass och iwwregens meng Favorites Pokémon aus der Kandheet, well en och sou wierklech grouss an, wéi soll ech lo soen, bësse méi mockeleg vläit ass, ne? Fir diplomatesch op Youtube hei ze soen. Sou, Bladenergie, Lost Vacuum, och eng Kaart, éiweg gespillt gi vun de Leit, richteg genervt, Electric, Ultra Ball, Bidoof, de Kinnek vun allem, Salandit, fantastesch nach Pokémon Go ze hunten, Purrloin, Robin, Squelp, Lost Vacuum, eng Kéier méi wëss wat schéin ass an eng Kéier Bea mat engem mat enger Ënnerschrëft drop. Dat waren och Kaarten, war eng gutt Idee, mee Ëmsetzung iergendswéis net richteg zum Zuch komm. Sief competitive, sief et och am Trading-Beräich, mee et ass och einfach just eng normal Holo-Kaart. Mee hey, en Holo-Hit ass en Holo-Hit gewiescht zu där Zäit bei Crown Zenith. Wéi der scho mierkt, mer sinn d'Hallschent elo vum Opening scho quasi hei duerch. Et ass einfach fir mech e bëssen Nostalgie, well dat do elo 2023 ugefaangen hat am August. Ech hunn eng Kéier nogekuckt gehat, ass scho laang hier. Luxio, Lost Vacuum, Electric, dat dat mierkt einfach wéi esou Projeten sech iwwer zwee Joer oder laang méi laang kënnen zéien. Pancham, Snowant, och dee mëttlerweil back in the game am Sënn vun mat sou Damage Makere mat all déi en Effekt hunn an alles. Tracking Shoes am Reverse an e schéinen Eevee, do freet den Eric sech drop wann deen eng Kéier erëm gesäit. Ähm, och Evoli, dee mierkt et, dee mierkt, fir Pokémon Company ass einfach jo e kritt Prismatic Dramatic Evolution soen ech just, wou einfach den Evoli einfach ganz Zett krut huet an all Mënsch dat wéi Hennessen äh, kaf a kaf huet. Also war eng Kéier Video bësse sou fir fir d'Leit bësse sou een, wéi soll ech soen, Wake-up Call. Sidd net zu naiv, et gëtt ëmmer alles recycelt bei Pokémon, vläit bëssen an Zukunft Ähm, net sou vill investéieren an déi nei Produkter. Bisharp. Ja, dat, dat wësst der och, dat ech a Mega-Evolutioune momentan, momentan, dir kennt mech, wäert ech wahrscheinlech net dran investéieren. Dann kritt eise Spiller an d'Här Lachs alles zegutt do. Energy, eng Holo Energy nach an zu gudder Lescht nach e Luxray hei. Also déi Kaarte sinn och nach ëmmer ganz schéin ze zéien. Woubäi och mëttlerweil an den neie Sets Hëlt een se och mat. Mee wann een en Deck wëll bauen an een awer flott Energy Effekter brauch, hëlt een och emmer gäre mat. Dir mierkt et, et ass méi Bulk do, wéi dat mer um Endeffekt gezunn hunn. Mir si mer nach e bëssen optimistesch, mir hunn insgesamt 5 Päck, vläit kënnt nach méi groussen Hit oder net, ech si mol gespaant, wat dat gëtt. Generell mierkt der eben, de Projet huet sech iwwer déi zwee Joer bei mir virun entwéckelt, am Sënn vu meng privat Sammlung ass och an d'Lut gaangen. Et feele just nach zwou Kaarten, leider zwou deier Kaarten. Mä ech mengen, fir de Gebuertsdag, fir Chrëschtdag kann een dann eng Kéier dëst Joer, jo, jo, déi sinn nach, déi kommen nach, da kënnt ee sech do eng kleng Kaart gënnen, fir dat ze komplettéieren. Gala Mauzi, wei mer och an engem schéinen Artwork hei erëm. Chinks, deen Zeitung liest an der Schoulvakanz oder e Buch wëll liesen, mee kee Bock huet, Larvesta. Mir hunn awer nach en Hit, Pikachu hei an nach eng Kéier Zarude am Holo, mee Pikachu ass Pikachu, deen huele mer mat, mam Pika-Dash-Effekt. Et huet keng Retreat Kosten, wann keng Energien uge äh, ugeet. Mee och einfach Whimsy Tackle, wann s de Coin Flips ähm, hues, dann huet se keen Damage. Mee hey, en Opening mat engem Pikachu ass e gudden Opening am Sënn vun och einfach déi zwee erëm Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu. Och do nächst Joer mengen ech gëtt dat mam Erik eng Kéier äh, together gemeet. Ech ginn einfach sou Bock drop. Äh, Déi zwee eng Kéier nach z'erliewen mat där gudder nostalgescher Musek, déi een do huet. Sou, drëttleschte Pak. Maache mer eng Auge, maache mer net Aug. Also Fazit fir mech vum Crown Zenith Projet, Iwwer zwee Joer laang ass e gaangen. Dir mierkt et, ech hunn nach zwou Kaarten, déi opstinn. Ech hoffe mol, mee ech mengen elo mëttlerweil, et bréngt näischt méi, dat se nach nei Saache rausbréngen. Dat wäert och dee leschte Video vun eis sinn. Ech hunn ebe fir iech gemeet, fir eng Kéier Blossom Bluebella Bella Dancing hei ze maachen. Fir einfach alles komplett ze hunn bei eisem Youtube Channel. Dir kennt eis do, mir probéieren ëmmer de Maximum fir iech hei am Land op Lëtzebuergesch, en plus déi eenzeg déi et op Lëtzebuergesch maachen, eng Kéier ze presentéieren a bäizehalen an einfach hoffen, dat d'Leit dann ja wat och wéi mir finanziell Problemer kréien am Sënn vu mir investéieren ze vill a Kaarten. Sou auf in den Kramp. Ech hu schonn Hit hei gesinn, klenge Spoiler, mir kréien nach eng V-Kaart. Lost Vacuum, Luxio. Energy Search, Grubbin, Squelp, de Wooloo, also dir mierkt och mat de Kaarten sinn am ganzen 159, Raikou, ach du Scheisse, wat ass dat do fir en Hit? Ooh, an ech mengen déi Kaart hat ech souguer nach nokaf, mee Fir ze ver fir ze verklappen oder fir d'Leit déi des interesséiert mer einfach eng privat Noriicht schreiwen, mee Wiper V ass eng ganz schéi Kaart. Speed Modus hätt ech net geduecht dat mer nach sou en Hit hei zéien, dat ass elo hefteg an ech menge vum Gefill hier dat do ass dat mannst awer schonn eng 10 Euro Kaart, also well an wat hei läit, mir hunn 200 200 Euro ausginn déi mer definitiv net zréck kruten, mir hunn zwar nach zwee Päck. Mee fir Raikou V hei nach ze zéien, puh, ech mengen selwer hat ech deen all déi Zäit net gezunn. Mee ech war och éierlech, ech hunn net méi domat gerechent, datt nach e Produkt kënnt. An Dir wësst jo, Pokémon Company ass Pokémon Company, da ginn einfach erëm esou Këschten am Ausland, an Amerika feiereg released an alles. Mir wësse wéi dat ëmmer esou leeft. Salwa Packing Shoes, dat ass fir mam Fouss an den Aarsch ze rennen, op Lëtzebuergesch gesot. Well mir an Europa sëtzen, dann iess si do ëmmer e bëssen. Mee bon, si kennen d'Europäer, déi hunn och genuch Fric, déi ginn sech alles investéieren an alles importéieren, wéi mir dat hei um TL Youtube Channel fir iech maachen. Hopp mat engem Autogramm an eng Kéier BD. Also et ass Autogrammezäit hei, och einfach fir dat Artwork-méisseg schéin hinner ze gestalten. Ech hunn se an engem Binder och, déi verschidde Kaarten. Voilà. Sou, de Moment ass komm, mir hunn dee leschte Pak vu Crown Zenith. Ech kéint jo theoretesch soe fir de Projet vun Ja, vun vum TL Pokémon TCG History géif ech en halen, mee nö, mir maachen fir de Projet eng Kéier ofzeschléissen, komplett mar mir en op. Oh, deen do mar ganz schlecht opgemaach. Esou, de letzte Pak vum Projet, déi lescht Codecard fir iech. Lescht, de letzten Opening vun engem Pak, deen ech jee um Channel hat. Metang, Shaymin, Francine Hisui, Pancham, Switch, Snowrad, Larvesta, Tangela, Oranguru an hu mer eng Kéier en Hit? Jo, mir hunn eng Kéier Station V gezunn. Dat heescht mir V a V-Star, mee dat sinn alles Kaarten, sinn am Competitive näischt méi wäert, mee ech fannen et einfach groussen a ganzen mat 14 Päck, mir hunn insgesamt natierlech 4 Hits d'office gehat an der Box. Wa mer hei esou eng Kéier derduerch kucken, flotten Opening géif ech awer soen. Ech denken de Raikou V huet einfach déi ganz Këscht natierlech Glurak ass och ëmmer een 2 Euro wäert, mee ech géif iech einfach och ofroden dat der d'Këscht selwer kaaft. Éischte Grond ass deen hei, d'Kaart huet en éischtens net méi spillbar an zweetens. Ech sinn éierlech mat iech, 100, 150 Euro hätt ech gesot, d'Präis sinn nach ok, mee déi Këscht ass mëttlerweil och sou vergraff erëm an well se einfach net iwwerall erauskomm ass. Hoffen ech emol einfach, datt der de Video genoss hutt an fir mech hält da dee Projet och hei op vu Crown Zenith. Ech soen iech décke Merci fir d'Nokucken, datt der mer iwwer zwee Joer laang bei Crown Zenith do nogekuckt hunn, datt mer de Projet esou zesummen och ofschléisse kënnen. An jo, da gesi mer eis déi nächst Kéier bei engem aner Projet, géif ech soen. Dir wäert mech méi oft héieren, well mir wäerten nach genuch mateneen opmaachen. Ech méi fir Retro-Saachen oder Saachen, déi scho puer Méint erauskomm sinn. An de Lars featuring Luc oder och heiansdo de Luc bei mir oder de Lars bei mir, dat gesi mer dann. Déi bëssen nach an engem Trio infernal. An net vergiessen, den Eric ass och nach heiansdo disponibel fir Openings ze maachen. Wann Dir de Video bis hei gekuckt hutt, an Dir sidd och eng Kéier motivéiert och scho en Video opzemaachen, einfach mellen. Nächst Joer ass och 30 Joer Pokémon Anniversary an do wäert ech och e bësse bei rtl eng Kéier och Leit invitéieren, wéi ech deemools bei 25 Joer Celebration gemeet hunn, fir do divers Kaarten opzemaachen. Dat war et, décke Merci fir d'Nokucken, mir gesinn eis an héieren eis bei engem nächste Video an enger nächster Woch. Bis dann an ciao ciao. Sou geet et nach ëmmer, dat kréie mer net hin. Allez, Äddi.